Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta! Danki na Dios pa un dia mas ku nos por a bin huntu pa studia Señor su Palabra. Awe nos ta na djabièrnè diesnuebe di yüni 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Stima Bo Enemigunan. Laga nos kuminsá ku orashon. Tata di amor, nos ta sumamente kontentu. Nos tin goso den nos kurason pa e manera, Señor, kon Bo ta proveé pa nos tur dia. Danki pa e oportunidat aki atrobe pa bin huntu i pa habri Bo santu Palabra. Papia ku nos awe meinta riba e tópiko di stima bo enemigunan i duna nos e forsa pa aplik'é den nos bida. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo sinku, versíkulonan 43 te ku 44. Boso a tende ku a wòrdu bisá, Stima bo próhimo i odia bo enemigu? Ma ami ta bisa boso, Stima boso enemigunan, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, hasi bon na esnan ku ta odia boso, i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso. E versonan aki i esnan ku ta sigui ta un di e partinan di mas bunita di e evangelio. Boso a tende ku a wòrdu bisá ta referí na Levítiko diesnuebe versíkulo diesocho, No tuma vengansa, ni tene renkor kontra e yunan di bo pueblo, ma stima bo próhimo manera bo mes. Pero, e amor aki pa bo próhimo tabata limitá serka e israelitanan i e estranheronan ku tabata biba meimei di nan. Ni den e Lei, ni den henter Tèstamènt Bieu tin un presepto òf rekomendashon ku ta bisa tokante stima enemigunan, ni un òrdu ku nan mester wòrdu odiá òf detestá. Den e Sermon di Seru, Hesus a kondená formalismo tambe, e fieldat siegu di e fariseonan na e lèter di Lei. Den e buki di Mateo sinku, versíkulonan 21 i 22, e ta bisa, Boso a tende ku a wòrdu bisá na e hendenan di promé ayá, ma ami ta bisa. Hesus a remplasá e kámara di saka potrèt di moralidat fariseo, kual ta mira solamente e parti pafó, Hesus a remplas'é pa e mashin di x-ray di spiritu santu, kual ta mira, diskubrí i husga e parti paden, e kurason. Pa lei di wowo pa wowo, kual a wòrdu duná pa reglamentá vengansa i frena maldat, Hesus ta oponé e prinsipio aktivo di no violensia, kual ta konsistí di spièrta e konsenshi di e otro introdusiendo den dje un rayo di lus i no reakshoná ku forsa, pero reakshoná ku e spiritu ku ta sondia i desafiá, reakshoná dor di bira e otro banda di kara, reakshoná dor di duna e mantel si e túnika a wòrdu tumá, kargando e karga dos mia si bo wòrdu fòrsá pa karg'é un mia. Den e mesun konteksto, di étika di relashon interpersonal, Hesus ta surpasá kompletamente e límitenan imponé pa e moralidat rabíniko i ta subi te na e punto mas haltu di moralidat kristian, amor pa enemigunan. I e no ta apelá na sintimentunan pasahero, pero na e prinsipionan santu ku ta sali for di amor divino mes. Señor sa ku no ta posibel pa ta kreyentenan genuino miéntras bo tin un kurason yen di odio, asta ora ku tin motibunan ku por hustifiká nan. Hasiendo orashon pa un enemigu, odio i renkor ta wòrdu vense, anto e ora ei bo tin pas den bo kurason. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, riba e dia di awe mi ta roga bo pa hasi orashon pa esnan ku a ofendé bo i a hasi bo daño. Bisa Dios, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Laga nos resa. O nos bon Dios, nos tur tin un kurason yená ku odio i yená ku ofensa di otronan. Nos no ke keda den e kondishon ei mas, Señor. Siña nos kon pa pordoná nos enemigunan i stima nan i resa pa esnan ku ta ofendé nos. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Dama, kabayero, mi kier a deseá bo un dushi dia, un felis wikènt. Mi sa ku no ta fásil pa stima bo enemigunan, pero ta e ora ei bo kurason tin pas. Un felis wikènt pa bo. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.